Azul fell-awen srid seg le jardin de thé di taddart Iwaquren. Akka yeldi-d i tikkelt nniḍen, teldi-tt-id Turkiya taqbaylit. Akka d adeg anida ttemlilint twaqurin, i wakken ad ččent, i wakken ad qeṣrent dagi, ad kksent lxiq, amack-it akka le jardin-agi. Nniɣ-d yezga-d di taddart Iwaquren, teldi-t-id i tikkelt nniḍen Turkiya taqbaylit, umi rreɣ tajmilt. Llan les plats traditionnels neɣ tiram n Leqbayel i tḥemmlem akkit. Ass-agi atan tella teḥbult n lexliɛ akked teḥbult n lmerqa. Ila uɣrum d ifelfel, d acu yecban akkagi. Am akken daɣen llant tẓidanin zdaxel ihin akkin, tigaṭutin akk yettwassnen akka n Leqbayel, tigaṭutin n ṭṭabeɛ n zik, lgaṭu n confiture neɣ lgaṭu n ccakula, lmeqruṭ n Leqbayel n zik, akked waṭas, waṭas n tẓidanin, tiram nniḍen n Leqbayel, ad awen-teqqar Turkiya taqbaylit, akked tegmarin Zikri. Rzut-d s axxam-agi, d axxam-nkent irkelli, ama d tiwaqurin, ama d tiberraniyin iqerben ar dagi, yezmer ad d-terzumt i wakken ad d-tessutremt akka d acu ara teččemt. Ma yella ur tḥemmlemt ara wigi, yezmer ad d-tessutremt iḍelli-nni, send iḍelli-nni, ad wen-d-ǧǧeɣ numéro neɣ uṭṭun n tilifun i usawen-agi, ssutret-d ayen tebɣam ad teččem. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ar tufat.